Mataupu Honolua. Ua tea ese li ai malona ainga e ngai atu I le vao e tua oi ma le sami ulaula. Ua mui o na te lii matutua o la mana ma le muelu ya te ia. Ua tali tonu Nifae masama ya na upu. O folanga a le lii ya Nifae. A wa fauta ua ina fitalai maile tu e lota maa I oe I le miti lava ua whapea mai ya te ia amu ia oe li ai ona o mea ua e whaia ina ua e wha maoni ma ua tau tino atu le nei nuu mea na opoloaina ya ai oe. Whauta ua la tau sa ili ave eselo wola. Ua o ina polo ina lo utamaa a le tua I le miti lava na te avilona au ainga mo ese I le vao. Ua o ina usiusitai o ia I le afionga a le tua o lea na ia whaia ai e pei ona pola ina ai o ia le tua. Ua o ina te atu o ia I le vao, ua na tuua lona fale, ma le whanua o lona tofi, ma lana auro, ma lana ario, ma na mea tāua, ma ua le ave se mea e tasi ma ia, ua na o lona au ainga ma mea e ai, ma fale ie, ma ua te atu le vao. Ma walo ifo o ia I tua oe I latane I le matawhanga o le sami ula. Sa la tō malanga atu I le vao malona au ainga, sa iai lo tina o sarai ma o uso matutua o la mana me le muelu masama. Ma ua o ina ua malanga o ia I aso e tolu I le vao, fa atulo na fale ie I le vanu I tafa o le vaitafe. Ma ua o ina whaia e ia le whai taulanga, I maa, ma ua whai ai le taulanga I le atua, ma ua ave le whawhetai I le li o lo tatua atua. Ma ua o ina whaingoina o ia le vaitafe o la mana, ua tafe ifo ai le sami ula, a o le vanu sa tua oi e la talate le mulivali. Ua ilo atu o lo tama ua tafe atu le vai, o le vaitafe I le puna o le sami ula, ua ia whai atu ia la mana, ua whape atu. Ana mawhai ona e tusa male ne vaitafe, o lo tafe pea I le puna o le ami o tonu uma. Una whai atu fo ia le muelu, ana mawhai ona e tusa male ne vanu, o le ne, sa whape o ia ona le wa maa o la mana male muelu, a wa whauta, ua la mui I mea tele I lo la ua tama, a wa o ia o le tangata ua maua whaalinga, ma ona taitaina I la tau ai le nu o Yerusalema e tu le whanua o lo la tau tofi, ma la tau auro, ma la tau aurio, ma la tau mea tāua e whanu I le vao, ma ua la whai mai, ua na whai le nei mea ona o masolosalonga whaavalea o lona loto. Sa whapea la mana me le muelu, ona ua matutui la ua la mui atuai I lo la ua tama. Sa mui la ua awa ua la le iloa ngaruenga le atua o le na whaia I la ua. Sa le tali tonu la ua e mawhai ona whaaumatia lea a ai tele o Yerusalema e tusa ma upu ale au profeta. Ua tutuse la tumatangata Utaya o ina Yerusalema o ina saili e ave esele ola o lo utamaa. Mo o ina tautala atu lo utamaa I le mana ia te la ua I le vanu o le muelu, ina o tumu o ia le nganga, ina se ina tete o la o tino I ona luma, ua ia faa meme ina la ua, ma ua matatau ai I la ua e whai ia te ia, o lea foi ua le whai ai e pei ona ia poloa ina I la ua. Sa anofo foi lo utamaa I le fale ie. Shortest scripture in the Book of Mormon. O ao Nifae ina ua o tau lea lava, ai ui I lea ua o tino ese ma ua ia te au foi manao e tele I loa mea lilo a le atua. O lea ua o ai ina o tangi atu le atua, whauta foi, ua na asiasi mai a te au, ma na wha malu lula uloto, ma ua o tali tonu ai I upu uma na whai mai a lo utamaa, o lea na o le whauwale ia te ia e pei o uso. Na o tautala atu foi a sama, o wha iloa atu ia te ia mea ua uma o na wha alia mai ia te au le atua ilo na rangapa ia. Mo ina tali tonu o ia upu, ai pei tai whauta ua le wha longo mai la mana ma le muelu ia upu, ona ua o tinga ina foi
ona o le maa o la ua loto na utangi atu le atua mui la ua. Ua oi na whitalai mai le atua iati au o whapea mai, amu ia oi Nifae, ona o le ufa atua tua, a wā ua e sa ili mai ati au ma le whi au, o te whituine la atua le whitu tinga, la atua te pule ia whanau, sa ilonga la atua te whawale ma foi iati au, a whai e iu ina whawale mai la atua iati au, e avei la atua masasa ia whanau. A whai e iui ina whawale mai la atua iati au, e avei la atua masasa ia whanau, e whaoso ai la atua i ala o le whaamanatua. That's it.